Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгэ улуус кииниттэн 15 километр хоту диэки Бүлүү өрүс уҥуор сытар. Манна күн бүгүн 900-тэн тахса киһи олорор. Быйыл Халбаакылар нэһилиэк төрүттэммитэ 185 сылын бэлиэтиэхтэрэ. Ол курдук сыл устата бу бэлиэ даатаҕа сөп түбэһиннэрэн манна араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. 1837 сыллаахха бу биһиги нэһилиэкпит уруккута Үөһээ Бүлүү бастакы Үөдүгэй нэһилиэгин сиригэр-уотугар киирэр этэ. Онтон оччотооҕу реформалар түмүктэригэр Халбатский род диэн 92 киһилээх Семен Винокуров халайааччылаах бу Үөһээ Бүлүү Үөдүгэй нэһилиэгиттэн арахсан туһунан Халбатский наслег диэн тэриллибитэ. Ол даатабытыттан ыламмыт биһиги билигин бу 195 сылбытын бэлиэтээр олоробут. Социалистическай үлэ геройа Прокопий Быканов аатынан Халбаакы агро хайысхалаах орто оскуолатыгар бүгүн 75 оҕо үөрэнэр. Оҕолор 1972 сыллаахха тутуллубут хаарбах туруктаах эргэ оскуолаҕа билиини сомсоллор. Онуоха билигин манна саҥа оскуола тутуутугар сүрүн сорук турар. Бу Прокопий Иннокентьевич Быканов аатынан оскуола 1972 сыллаахтан үлэлии турар. Бастаан киирэригэр спортивнай заллаах, мастерскойдаах үлэлээн хаҕалыыр. Ол курдук бу быйыл чурдун тохсус выпуһа бүтэрэн барыахтаахтар. Билиҥҥитинэн биһиги спортивнай зала суох буоламмыт, нэһилиэк туттарбыт спортивнай залыгар үөрэнэ сылдьаллар оҕолорбут. Билиҥҥи туругунан оттон икки крылобут ремоннаммытын үрдүнэн оттон улаханнык кылыйыы суох диэн этэллэр. Основной крылобут оттон быйыл ремоҥҥа былааҥҥа турар. Онтон сылыйыа диэн эрэнэ кэтэһэбит. Нэһилиэккэ оскуола иһинэн тэриллибит кыраайы үөрэтэр түмэл баар. Бу түмэл үбүлээһин суоҕунан сибээстээн сабыллан турар. Ол курдук нэһилиэк уонна оскуола салалтата бу түмэли сөргүтэргэ үлэлэһэллэр. Онуоха эмиэ үп-харчы суоҕа атахтыыр. Хас да көлүөнэ ыччат, оскуола оҕолоро, нэһилиэк дьоно-сэргэтэ барыта муспут музейбыт баар. Оскуола иһинэн үлэлээн-хамсаан олорбута. То хомойуох иһин бу кэлиҥҥи кэмҥэ отоплениетын быстан хаалбыта. Бу оптимизация буолан эбээстээн. Онон бу быйыл «Год наследия народов России» диэн Россияҕа биллэрилинэ сыл. Оннуттан бу Саха СССР тэриллибитэ сүүс сааһын туолар республикабытыгар. Ону тулууспутугар «Год выдающихся вилюйчан» диэн. Бу сылга сөп түбэһиннэрэн бу музейбыт үлэтин-хамнаһын биһиги чөкөлөөбүт киһи диэн былааннаахпыт. 1930 сыллаахха аамаҥнай оскуола быһыытынан Лаҥха диэн кыракый алааска арыллар. Онтон бу Чурдунтан тахсал сыл үлэлээбитин кэннэ саҥа оскуола киирбитигэр манна музей тэриллэр. Ол курдук бу Борисов Иннокентий Афанасьевич оҥорбут экспонаттара тураллар. Бу экспонаттар холобур билигин тымныыга турар буоланнар киһи улаханнык куттаммат. Ата көрүү, харайыы биһиэхэ дьиҥэр лабараан наада этэ. Хөп, онтон буоллаҕына бу анараа өттүгэр киирдэххэ бастакы отдел краеведческай салаа. Ол краеведческай өттүгэр барыта кумаахы, докумуон, хаартыска сытарынан холобур бу тымныйдаҕына сиигирэ конденсат үөскүө иҥин диэн буорту буолуо диэн эрдэ ыһылла администрация дьиэтигэр көһөрөн кэбиспиттэр этэ. Ол курдук бу холобур дьон үйэтин тухары үлэлээн сыраласпыт үлэтэ таах хаалыа дуо диэммит бу кэлиҥҥи көлүөнэлэр ытык иэспит буолар диэн бу музейбытын хаҥаттаан атаҕар туруоран үлэлэтэр санаалаахпыт. Нэһилиэккэ билиҥҥи туругунан барыта 679 хороҕор муостаах кыстаан турар. Мантан 305 түөрдэ Халбаакы производственнай кооперативыгар икки хотонунан турар. Ол курдук 2017 сыллаахха 132 төбөҕө ананан тутуллубут хотоҥҥо итиэннэ аҕыс сыллардааҕы хаарбах хотоҥҥо аҥаардаһан манна кыстыгы туораан эрэллэр. Кыстыгы диэн эттэххэ төһөн этэҥҥэ кэминэн баран иһэбит. Куһаҕана дьэ ээ тутуга диэн бу хотоммут эргэ хотон инньэ кэлэн турар 89 сыллааҕы тутуу. Төһө сүөһү турар манна туохтар Бу манна Субай бораан уонна ыанньык эмиэ баар. Ыраах хаҥа хотоҥҥо баппатахпыт. Манна билигин 160 төбөнү батаран турабыт. Хотоммутугар буллаҕына аварийнай туруктаах хотон турар бу. Сыл аайы, күһүн аайы ремонт өҥөтүнэн кыстыгы туруубут. Хаҥа хотон диэн баара буоллар сүүнү хайдыы этибит. 2013-14 сыллардаахы Халбаакы нэһилиэгин 33 ыала маһынан оттортон босхолонон, уотунан ититиигэ холбоммуттара. Оччолорго олохтоох хочуолунай кыамтата кыра буолан, бу маннык кыһалҕаттан тахсыыны быһаарыммыттара. Онтон билигин хочуолунай кыамтата үрдээн, аны бу 33 ыал киин ититэр систиэмэҕэ холбонуохтарын баҕараллар. Электрическое отопление кэлбитигэр биһиги үрдээн үөрбүппүт. Онтон маҥнайгы сылыгар үчүгэй баҕайы этэ. Онтон улам-улам бу билигин конвекторбытын тутан да көрдөхпүтүнэ кыайан ылыйбат буол үрэн ылыппат буолбут уонна уот барара элбэҕэ. Билигин уотунан ититиигэ олорор ыалларга көрүллэр 10 киловатт кыаҕа тиийбэтиттэн иһин бу дьон дьыл тымныы кэмигэр эбии маһынан оттон дьиэлэрин ититэллэр. Хааччыйыы систиэмэтэ тардыллыахтаах. Бу именно центральное отопление систиэмэтин устунан турба, үһүс турба угуллан хас биирдии ыалга центральное отоплениелаах ыалга тымныы уу кэлиэхтээх. Ону бу электроотопление холбоммут ыаллар систиэмэлэрэ суох буолан матар туруктаахтар. Ол иһин электроотопление олорор ыаллар хайаан даҕаны центральное отопление көһүөхтэрин наада. Бу 33 ыалы киин ититэр систиэмэҕэ холбуурга олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтин уонна улуус салалтатын кытта үлэ барар. Местный бу бэйэбит бюджет иһинэн кырсыты диэн нэһилиэктэргэ бэйэлэрэ тугу былаанныылларын благоустройствоҕа капитальнай ремоҥҥа үп-харчы көрөбүт. Ол чэтинэн хобура билигин бу нэһилиэк заявка түһэрэн бу хаалбыт ыалларыгар электроотоплениеттан централизованное отоплениеҕа көһөргө диэн заявка түһэрэннэр үп-харчы көрүлүннэҕинэ быйыл ити өттүгэр переход отоплениеҕа көһөөн үлэтэ барыа. Ити курдук олохтоох дьаһалта нэһилиэк уотунан ититиигэ олорор ыалларын киин ититиигэ холбууругар кыттыгас үлэлэһиини көрөр программаларга үлэлэстэҕинэ эрэ бу боппуруос быһаарыллыаҕа. Бу дьиэҕэ биһиги 1970 сыллаахха ийэм аҕам баалларына туттан киирбиппит. Онно оһоҕунан оттор, оһоҕунан оттунар этибит. Ону ийэлээх аҕам куруук мечтайдыыллар этэ. Отоплениелаах оһох, отопление холбоммуттара. Тоҕуона сылларга анараа уулуссалар. 19 сыллаахха холбоммуппут. Ол барыта Алексей Иванович сүүрэн-көтөн централизованно турба аҕалтараннар, барыбытыгар түҥэтэннэр, манна бэйэбит тартарбыппыт уонна оһоҕоттон дьэ бүппүппүт. Хахаһиран олохтоохторо бары благоустройство киллэриниэххэйиҥ, дэриэбинэҕэ олорор даҕаны, куоракка олорор даҕаны барыта бииртэ бистэн буоларын курдук. Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтэ тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн кыра дохуоттаах дьоҥҥо туһуламмыт социальнай контрагар олоҕуран, нэһилиэккэ бэйэ дьыалатын тэринээччилэр үгүстэр. Ол курдук ким тыа хаһаайыстыбатынан сорох өҥөнү оҥорууга ылсан үлэлииллэр, тус дохуот киллэрэллэр. 17 сыллаахха соцконтракка кыттаммын тыа киһитэ буоларым быһыытынан ынах сүөһүнү ииттэргэ былааннанан ол дьыл хотон тутта охсоммун ол күһүн туттан контракт харчытын ылан ынах ииттэн билиин турабыт билиин даҕаныттан салгыы эмиэ өспөт былааннаахпыт тыа киһитэ оттон хайаан даҕаны кэтэх хаһаайыстыбалаах буолуохтаах билиҥҥи ымтым кэмҥэ ИП-тэриммиппит иллэрээһил бу икки үс этээстээх дьиэлэри ууннан уонна куһаҕан ууну баһар өҥөннөн дьарыктанарга пока тариф көмүскүү дьос. Уонна социальные объекттары, оны биирдилээн благоустройстволаах дьиэлэри обслуживайдыбыт. Центр занятостан субсидия ыламмыт. Туох гаражтарга материал ылбыппыт. Ааспыт сыл халбаакылар социальнай хабааннаах араас хайысхалаах нэһилиэктэрин олоҕун тупсарыыга, сайыннарыыга анаммыт программаларын олоххо киллэрдилэр. Оттон бу спортивнай тренажердар кэлэн тураллар. Ааспыт сылга биһи атласпыппыт. Бу кэлиҥҥи сылларга Бүлүү улууһугар АЛРОСА дивидендиттэн кэлэр үптэн-харчыттан 20 бырыһыанын нэһилиэктэргэ түҥэтиллэр конкурс быһыытынан. Онон бу биһиги конкурска кыттаммыт 1 300 000 курдук суммаҕа тренажердары аҕалан атылаһан турурдубут. Онон бу хамсык кыратык мэһэйдиир, тон дьоннор сылдьан саҕалаатылар. Үчүгэй баҕайы билиҥҥи кэмҥэ чолоҕу тутуһарга, бэйэни көрүнэргэ, доруобуйаны көрүнэргэ нэһилиэккэ үрдээх наадалаах эбит. Онон бу дивидендмит хаччытын биһиги нэһилиэктэр эйдемнээхтик бу хүлбэ бырыһыаммытын туһанарбыт наһаа үчүгэй. Ол курдук ааспыт сылга бу Ленина уулуссаҕа эмиэ гравийынан гравий суолбутун гравий куттарарга 3 миллион көрүллүбүтэ. Онна кулуппут иһинээҕи тугун уотун көөһүн освещениетын оҥорорго эмиэ 600 тыһыынча көрүллүбүтэ. Быйылгы юбилейдээх албытыгар оттон эппитин курдук былааннан үлэлээн тон биһиги нэһилиэкпититтэн төрүттээх дьоннорбутугар роликтар, видеороликтар иин оҥортоон эрэбит. Ол курдук Иван Михайлович Гоголевка бу Халбаакы оскуолата төрөөбүт күнүгэр ролик оҥорбута. Прокопий Иннокентьевич Быканов социалистическай үлэ геройа кини туһунан эмиэ устуохтаахпыт. Онтон бу быйылгы жылга усайынан юбилейинэн хэбээстээн үйэтитии үлэлэрин ыыппыт киһи диэн хамсанан эрэбит. Ол курдук бу туохтары кыттуллэһэнэр НВК-лары да кытта урут уһуллубут хранилище бар дети туохтары. Онно тол видео бу биһи биир дойдулаахтарбытын, онон нэһилиэги сэбиэскэй былаас кэмнэригэр хетте ону саҕа уонус тоҕонус сылларга уһуллубут иин кэмнэргэ ыламмыт үйэтиппит киһи диэн. Акция «Сделай наслегу подарок» диэн эмиэ хамсааһын барар. Онон билигин оскуола кылааһын оскуоланы бүтэрбит выпускниктар бэйэлэрин оҥоһуктарын, нэһилиэктэригэр бэлэхтэрин токкуйдуу сылдьаллар. Онон ыһыахтыы сирбитин биһиги тупсаран оҥотторбуппут ааспыт сылларга туох төшөй тупсаҕай тутуулаах ыһыахтыы сирдээхпит. Ол ыһыахтыы сирбитигэр оттон биһиги аны хайын хамсык мэһэйдээбэтэҕинэ үчүгэй ыһыах ыһар былааннаахпыт. Онуттан өрө тардыныы, субботниктар, бэйэ-бэйэ көмөлөсүһүү үлэлэрэ барыахтаахтар.